Okushemererwa na hati kukiizwire omu by'obwegyese, amashomero, abashomesa n'abeegi bwanyima ya Bushenyi Ishaka Municipality okwiza esingire eihanga ryona omu bibuuzo ebya Primary Leaving Examination ahabw'eihanga ryona. Bushenyi hariyo abantu baingi bashomire. Bushenyi hariyo abantu baingi baine baine commitment. Oine kuba nookunda education kandi noogikorerera buri kaanya buri kaanya. Abo abantu abaayebembeire baka inspiringana n'abandi baabakurata kandi nibakigumizamu kureeba ngu n'abandi baabakurata. Tutaahire amashomero nka Parental Care erikirizeho kusinga amashomero agandi omuri Bushenyi Ishaka Municipality kandi mukuru w'eishomero eri nagyezaho kushoboorora kurungi ahabwaki bakozire gye ebigyezo bya PLE. Abeegi boona baizire baine grade y'okubanza kumara emyaka mingi ekurataine. Tukatandika kukora gye munonga eki turikweta outstanding performance ekatandika kare kuruga omu 2009, 2010. Nasiimwe Freedom nkihamu aggregates ina PLE 2019 eki kikareetwa kugira eishomero rirungi ryinemu abashomesa barungi bari engaging bakutuheereza remedial lessons, discussions kumakinga sure ngu twapafominga gye. Ahari Parental Care hoona nibebembeza emicwe kandi nibareeba enshonga egi nk'emwe ezitumire baakora kurungi munonga omu bigyezo ebi. Omwana n'obu yaakuba aine magezi ki, kasita aba aine emicwe mibi oba ataine micwe, nooba noosiisa obwire. So as you teach, omekinge sure ngu wa enshuwaringa disipurine omu baana nayo kuba kuza ahaiguru. Abashomesa nibashomesa gye, nk'abaana nibashoma gye. Bakora tasks zirikumara, bakora revision exercises kandi na buri mwana atunga chance y'oku interactinga n'ekitabo. Obundi omushomesa yaaba aine eki atashomesa, omwana akyerondera omu kitabo akyetungira. Omushomesa omwe akagira ati, Beitu omwana naagwata. Kyetengyesa tinkumuraarira aha kiro. Nkamushomesa, nkamukokinga kwonka omwana ogwo akahika that level harimu na self sacrifice. So twaza kucondooza twine nitubaasa kushangayo qualities nk'ezo abantu abari very committed to excellent results. Emyaka etaano enyima, Bushenyi Ishaka Municipality etwire nekora kurungi munonga omu bigyezo eby'ekyamushanju. Naanye nkaheereza parento omwaka oguhweire, nkaihayo mukaaga ahabw'okugira ngu abashomesa nibatufaho omu byona ebi turikuba nitukora batendekirwe gye nibatufaho, bakwimutsya omu kasheeshe ngu muze omu kiraasi bakufaho babashomesa, nibaheereza na personal revision. Eishomero ryaitu riboneire munonga, nifaho everyone in their needs nibamufaho. Amaziina ninye Mucyo Tahirah kandi nshemereirwe munonga ahabwa Parental Care Primary School, abashomesa baayo abatendekirwe gye kunyamba nkaihayo eitaano omu PLE bibaire bitari easy okwimuka kare omu winter kubyama kikyererezi mbwenu nimbasiima munonga for all the support ei batuhaire. Okwetoorora Uganda, Bushenyi Ishaka Municipality ebiri ey'okubanza ekuratiirwe Kisoro, haazaho Ntungamo Municipality, Rukungiri Municipality ezindi zaakurataho. Gashakwa, Sheikh Abdulatif.